Hello, khulumkha jotono, haino hai lamsogo tinini ani kwtal video o. Hinkhe tini khe ang puitha mui songmani norokno share khainai. Ang bai khe song, oro khe ang puthi najak, ang puthi bai tini songnai. Puthino kaham khe bikhi khibiwi, bophor khibi suwi najak ang, oro khe puitha najak. Hinkhe tabuk ang puilano puthino baji khaina nai. Hinkhe oro ang som sortwi gorom mosla rwui kaham khe bului nakha. Hinkhe tabuk ang thok rwjak oro, karai thok rwjak tongkha khe hi. Tabuk khe ang puthi rwi rwkha, puthi rwui ang baji khaina sinai omono. Muiyo rwani ojon khe baji khainai ang, aswk kwrak khaiya. Norok nugui mankha na aswk deep fry khaiya, ang kisa rak thuthu khai baji khaina kha ta. Hinkhe ayang kheno ang puitha swnamjak, puitha swnamwi kaham khe suwi najak. Ang bo tabuk kheno ang risum bai mosono grind khainai, hinkhe ayang thok rwui jira, hinkhe tai mo tamchikamo hoiro bwchwlwi amono rwui kaham khe kolwi, amo pore ang piyaj rwui kolkha. Hinkhe tabuk kheno ang paste khaimani risum bai mosono rwi rwkha, abono rwui kaham khe kolwi na sinai mophon nanai ang, aboni pore som sortwi rwui kol phinai, hinkhe kolwi mophon kha hinkhe kaham khe, aboni pore khe ang moso gura, moso kwchak gura rwui ang kaham khe kolwi abono mophon nanai, aboni pore kheno puithano roi rwnai, puitha rwui kaham khe ang kolnai tabuk kolwi. Kolma pore khe ang kholobwi rwnai swrapsani bagwi, hinkhe swrapsa songma pore hi nok nugui mankha na kisa norom kha puitha, hinkhe monkha orde. Tabuk khe twi rw sinai, twi rwui, twi rwma pore khe jephuru kutuknai, kutuk phuru khe, aphuru khe no a no rwi rw sinai, a baji khaimani a puthi no oro rwi rwnai, rwma pore tabuk kol sinai, hinkhe ang khe to omo hai khe puitha bai puthi rok khe songwi chao, norok bahai khe songcha, puthi rok, puthi puitha rok norok bahai khe song, amono norok comment khai di bahai khe song, hinkhe tabuk khe ang donia rwi rwkha, swrapsa songma pore, hinkhe donia rwi bo ang tei swrapsa song phinai, donia rwui swrapsa tonwi amo pore hi norok nugui mankha na ani mui monwi se thangkha, hinkhe mui to bahai motom wng tongkha, donia rok bo rwjak ba, hinkhe omo hai khe ang puthi rok rwui hai khe puitha rok no ang songwi chao maje modde, hinkhe norok bo songwi chai tongna, norok bahai khe cha, kisa comment khai di, hinkhe oro ang tabok serve khainai omono hi ang tak chai phunuknai ani dal sungjak tongo, hinkhe puthi baji khaimano ang narwk rwjak, hinkhe ani tak mui songmani dal puthi khe mai chaui, bahai to motom wngwi tongo, nugui no thok thotok, hinkhe